Nilaini, May ni 7. Tuni sim ding, Samuel nihna 9, a neu 1 pan 10. Ka sabuai-ah an na ne tawntung ding hi. Samuel nihna 9, a neu 7. Jesu sungah midangte itna. Kumpi sangte a kimawlna nam a thak khat kibawl a, tua kimawlna in a mukhap khempeuh lungsim lawpsak mahmah hi. Pahtakna tawh thapiakna, kimawlna ukte, zolel lahna laisuan cihte mah tawh kibang pian hi. Ahi zongin hih kimawlna thakah mi nga kihelin tua lakah mi thum pen pumpi thanemna khat teitei a neite kihel hi. A kimawlte khat le khat kua pawl ci loin tha kipia ciat uh hi. Hih kimawlna ngimna pen kimawlna ah a kihel kha lote zong a kimawlte bangin nuam a sak ding cih khualna lianpi ahi hi. Hih pen ngimna, pilna le makaihsiamna tawh kivaihawm sangnaupangte pahtawina thupi khat ahi hi. Tua sepkhiatna ziate in Lai Siangtho sunga David kumpi hong phawksak hi. David hun lai-in mittaw le khebaite kumpi huang sungah lut thei lo cih pen thupaipi khat hi a, a galte a cihnopna kawm zong ahi hi. Tua bang hi ta se mah leh David in Jonathan tapa khelbai Mephibosheth teelin kumpi inn sunga sabuai-ah an nesakin pahtawi hi. Paul in zong midangte i bawlzia ding lamlahna kician khat na gen hi. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un ci hi. I kituahkhakpih mi khempeuh Jesu itna tawh vangsuat ding hanciamin nungta ciat ni. Na huzap huam sunga mite na koici thapiak ding hiam? Midangte thupi bawl ding cih nang na koici tel hiam? Pasian aw, itna le panpihna a kisam mite tungah hehpihna le dikna ka lahkhiat zawh nading hong huh in. Amen.